Junta, building better Africa. Inali siku lopambana kwambiri makamaka kwanza tu akulowa shiri kunsanje South West ukutu ndi limene awato Nyamirambo Mbanda akufuna kuti apisane nawo pa chisankho chimene chikudzachitika pa 16 September 2025 kumeneku kwalankhulidwa ndithu zinthu zambiri zosiyanasiyana zina zoti mukhoza kutapwa nazo mukhoza kukhala ndi mafunso nkumati kodi Nyamirandoyi ndi kuti kapena kuti Nyamirandoyi mbali yake yeniyeni ndiyeti chifukwa amafika pena pomati alankhula ti chamwamba pena akayankhula kuzati tiliyoye koma iyeyo pamene ukayimirirawo aukayimirira ngati mmodzi mwa oyima payekha kapena kuti independent candidate koma ma speech ake amene akulankhula monga ma voice yake mukumudziwira muja pena kumamveka ngati Professor Arthur wa Mutharika komatu kunali mfundo zosiyanasiyana unakambidwa zinthu ine ndisakutayitseni nthawi koma ndikupatseni mpata mumve zimene amalankhula Nyamirandu yani mumve ndibelenso amayankhulira chifukwa zimafika pina amangoti ndiliyoye bwedi kumadzifunso kuti kuti awimirira tili kapena independent chifukwa kutoka kumene ali ulinso wina amene akuyimirira tili and ulinso wina amene akuyimirira MCB and aliwonso wina akuyimirira independent ndipo iyeyo ndi mmodzi somwe amene akuyimirira independent angani subscribe share and like kuti zambiri sakuponyeni pano pa Club Junta YouTube channel amene tizibwera ndi nkhani zosiyanasiyana zimene zikupezera padaraundi Sanje woye! Sindikukumvani Sanje woye! Sanje woye! Ndikakuwuzani kuti ndikati Nsanje ndimuzitigamuka! Nsanje! Ili bwino kwambiri ndikati Nsanje munene achene Nsanje muli bwino kwambiri mawanu akumveka kuti lero simunagone ni njala ayi mawanu akumveka bwino kuti muli pa chimwemwe chifukwa ndabwera ndili ndinuyo ndikuthokozeni mwapaderadera ndipereke ulemu kaye kwa akazi anga Mai Nyamirandu amene tili nawo pafupi Mai Julian Nyamirandu Manda ndamene watili nawo pamodzi zikomo kwambiri ndiperekenso ulemu kwa mayanga mwina ukhoza kuti kuwavuta chifukwa cha nsana koma papane mulipo tangu awevani mwaweve mayi wanga zikomo kwambiri agogo anga kumene muliko ndikudziwa mwina malephera kubwera tili nafe limodzi abale onse kwa Nyamirandu tili nafe limodzi ndipereke kwambiri ulemu kwa atiye Ngabo amene mwatiyimirira lero asinyo Kanyama ulemu wanu kwambiri ndiperekenso ulemu kwa amene akuyimirira atiye Malemya asinyo Bomba zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yopambana komanso mafumu amene mabwera ma group regiment akwatiye Malemya ma group regiment akwatiye Ngabo amene muli pano zikomo kwambiri ulemu wanu ndipereke ulemu kwambiri kwa abusa Jackson pemphero lanu la mphamvu kwambiri ulemu ndipereke ulemu kwa paderadera kwa alendo athu kulinji ulemu na kulinji ulemu wanu ndiperekenso ulemu kwa komiti yathu imene yakhale kukumana kukonza mwambo umenewu motsogozedwa ndi Grigore Sandram
komanso a campaign director athu a Charles Ntini tadzukani pamene mulipo a Charles Ntini anthu akuoneni. Ulemu ulemunso kwa nonse amene mwabwera lero. Mulipo ambiri amene sindingathe kukutchulani dzina panoka. Ulemu kwa atolankhani amene mwabwera tsiku la lero. Zodiac mulipo mpano, Nation mulipo mpano, Daily Times, osayiwala wa mudzi Nyanthepa alipo mpano. Ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa nonse amene mwabwera tsiku la lero kudzakhala nafe pamwambo ngati umenewu. Ndikuthokozeni mwapaderadera. Kwa ineyo ndi chinthu cha mtengo wapatali. Nthawi imene ndimakula ili mwana m'mudzimu kwa njovu kwa tsandoka, sindinadziwe kuti tsiku lina ndidzayima pa nsanja anthu ndikubwera chikhamu chonchi. Sindinadziwe mene ndimaphunzira pa Khuluvi Standard 1, Standard 2. Sindinadziwe kuti tsiku lina anthu adzachoka ku town ku Blantyre, anthu adzachoka ku Boma, kwa Mbenje, ku Chididi kubwera kuti asakhale nane pa msonkhano ngati umenewu. Ndikuthokozeni kwambiri. Mukhoza kuzombera m'manja panokha pamene mulipo. Mumve mumtima mwanga kuti ineyo ndinosangalala kwambiri. Tiperekenso ulemu wapaderadera kwa ma Black Missionaries. Ma Black Missionaries ulemu wanu titakuitanani simunakayike mwatitsata lero. Tiperekenso ulemu kwa Levison Tifu, nyimbo yabwino kwambiri imene mwatiphikira. Ulemunso kwa Khumbo kamba nyimbo yabwino kwambiri. Tiperekenso ulemu ndisayiwale mwambo wathu lero uli pa makina pa television ndi mibawa television. Mwambo wathu sanje tukalonga akutionera. Amene sanamvepo za Khuluvi lero amva kuti kunsanje kuli Khuluvi. Amene sanamvepo kuti wota Nyamilandu amachokera kunsanje lero wakhulupirira kuti lero ndili pa kwathu. Ndikuthokozeni kwambiri. Ine nkhani yanga si yayitali ayi. Nkhani yanga ndiyati munthu ndatumikira dziko la Malawi nthawi yayitali mu mpira. Zaka 19 zimene ndayendesa mpira muno Malawi. Pa nthawi imene ndayendesa mpira m'Malawi, mtima wanga umalasalasa. Mtima wanga unali kuti ineyo kumene ndikamalizire ntchito ndikumudzi kwathu. Koma ndikutsimikizireni kuti pa nthawi imene ndinagwira ntchito mu mpira palibe mbiri ya mpira Malawi muno imene idzapose pa nthawi imene ndinachita. Ndikutsimikizireni 19 years imene tinagwira ntchito Malawi sinachite manyazi. Ndipo ndachoka ndasiya maziko. Dzina la Malawi lapita patsogolo la mpira. Dzina la Malawi lapambana, tinapita madera osiyana. Koma pa nthawiso imene ineyo ndinali president wa mpira, ndakafika komwe kulikulu loyenesa mpira muno mu dziko lapansi. Ndafika mpaka na kukafu kukhala member wa CAF. Ndafikanso kukhalanso member wa FIFA. China chilichonse chofunika mu mpira ineyo ndakwanirisa. Nditati lero ndikalembe mayeso ndekuti anthu akandichonga kuti 101% chongu ndakhoza. Sindikuzinenerera ayi, koma ndikufuna ndikudziwiseni kuti chimene ndikubwera nacho ineyo ndi chinthu cha mtengo wapatali. Chimene ndikubwera nacho ineyo anthu amachilemekeza, osati m'Malawi mokha koma kunja kwa dziko. Chimene ndili nacho ndi chinthu choti kunoko kunsanje ndi chimene munachita. Ineyo ndachokera mudzi muno, ndaphunzira pa Khuluvi
standard 1 standard 2 cholinga changa ndichakuti mwana wa mudzi muno kandi kukhuluvi koma mwana wa kunsanje kandi kuchididi kandi kwa mbenje kandi kwa dinde kandi kuti mwana wa mudzi muno nayenso alimbikire kuti ineyo nditha kupanga zimene anyamilandu anachita. Zonse ndizotheka chifukwa sinapangenso mpira wokhayi koma ndagwiranso ntchito ku Ilovo Sugar 21 years. Pa 21 years imeneyi kunalibe mavuto osowa sugar ayi. Mavuto osowa sugar ayamba panopa ine ntangochokapo. Zinali zinthu zabwinobwino sugar mayenda bwinobwino. Ndifuna ndikutsimikizireni kuti zimene ndachita ine moyo mwanga constituency ino silingalephere. Silingalephere kupanga chimene iniyo mukufuna. Fuka ntchito za manja anga mukuziziwa. Ntchito za manja anga inuyo mukuziziwa kale. Ndikutsimikizireni kuti nditamva uthenga kumudzi kuno akhala kundiyitana kuti Mr. Nyamilandu pakuti mpira mwasiya ku Ilovo mwasiya bwanji mubwere kumudzi. Ineyo zinandikhudza kwambiri chifukwa ndinaonanso ndekha anthu akuvutika, anthu akudya nyika nthawi ya njala kumapita mu mtsinje mu Shire River mmene muli ng'ona ndikumakatenga nyika pansi pa nyanja ena ndikumataya miyoyo yawo. Ine zinandikhudza kwambiri mpaka na misozi inandikhudza kwambiri. Ntaona ndekha ndikumva kuti kunsanje zinthu sizili bwino, si njala yokha ayi. Anena kale zambiri kuzipatala anthu akuvutika, mankhwala kusowa, azimayi akuvutika, azibambo ali pa chitonzo chachikulu pa nyengo inoyo. Nde ineyo pokhala mwana wa nyumba, nkhondo ikadzuka nyumba tonsefe tili pano, nkhondo ikadzuka kuno ku constituency tisangopinda miyendo ayi, tisangokhala ayi. Ineyo zandikhudza kuti pamene tili pa nkhondo pano ku Nsanje Southwest ine ndanyamula mkono wanga kuti nkhondo imeneyi ndikutsogolerani, kuti nkhondo imeneyi ndikufuna ndimenye nanu, nkhondo imeneyi ndikufuna tithane nayo. Sindingakhale osangalala kuli anthu ambiri amene anachokera kuno ku Nsanje ophunzira amene ali ku Blantyre, ku Lilongwe, ena ku America, ena ali ku Europe, ophunzira ambiri koma amaopa kubwera kusatumikira kumudzi kwawo. Amaopa fuka amadziwa kuti ni ntchito yayikulu koma ineyo sindikuopa ayi. Ineyo ndikufuna kuti mavuto amene mukukumana nawo ineyo ndikumane nawonso. Mavuto amene mukumana nawo ineyo ndigwire nanu ntchito tithane nawo mavuto amenewa. Fuka tonse tikathawa mudzi wathu uno utha, constituency yathu ino ivutika. Chifukwa chake ineyo ndalimba mtima kuti tibwere tizathane ni nkhondo imene tikukumana nayo. Pansonkhano pano pali azimayi auche, pansonkhano pano paliso azimayi achiwoda. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu imene mapezeka pano. Koma ndimafuna ndinene chimodzi, mavuto amene tikukumana nawo kuno ku Nsanje ifeyo tisawasekerere, tisasekerere anthu amene akutimana thandizo kuno ku Nsanje, tisasekerere anthu amene akutipondereza kuti mankhwala magetsi asapezeke kuno ku Nsanje. Tikavomereza kuti ifeyo ndife otsalira, moyo wathu suzasintha, moyo wathu sutukuka. Nde ndikubwera lero ndi uthenga wapaderadera kuti tiyeni anthu aku Nsanje tigalamuke, titseguke maso,
tisasekerere zopusa ayi. Tisaombere manja kwa anthu amene akutipondereza, kwa anthu amene sakutithandiza ayi. Tisasekerere anthu kuwayika pa udindo koma iwo akufuna zizilemeresa mthumba mwawo. Tisekerere anthu amene tikufuna kuti atukule constituency ino ya Nsanje Southwest. Ndili ni masomphenya oyambirira ndi oti pamene tikulima mudzi mwathu muno kuti tithese njala, cholinga chathu chisakhale kuti tilime kuti tidye ayi. Tilime kuti tikagulise. Tikhale ndi kuthekera kuti tikalima nkhokwe zathu zizadze kuti tikagulise. Kaya talima mbatata bambaya, tiyeni bambaya uja tikamugulise. Kani michewere kandi chani, tiyeni tikagulise. Tisemangoyang'ana m'mimba mwathu. Tili ndi vuto limodzi. Vuto lathu ndila kuti palibe amene anatiphunzitsa kuti makobiri tingapange bwanji. Timangouzidwa kuti tiyeni ku sukulu muzakhala atsogoleri abwino mawa, koma palibe amene amabwera kutiuza kuti tiyeni tiphunzitsane kupanga makobiri. Nkhani ili pano, alipo amene sakonda makobiri, alipo amene safuna makobiri. Nde tikambisane kodi makobiri tingapange bwanji. Chizungu chake amati create wealth. Amene anaphunzirawo akuti creation of wealth. Nde ine ndikuti azimayi tikambisane kodi paokala mungapite bwanji, naluso mukhale ndi geni. Azibambo kodi mpamba mungaupeze bwanji kuti kunyumba asikulemekezani. Anyamata pamene tikuphunzira maganizo athu azikhala sharp. Asangokhala kuti ndingodya lero ayi, koma kuti nanenso ndisakhale billionaire, nanenso ndisakhale olemera, nanenso ndisagulika baza siku lina. Chimene chikutisowa maganizo athu akhale kwambiri. Ulimi wathu upyole njala, ulimi wathu ukhale opanga makobiri mzinyumba mwathu. Chachiwiri china ndichoti tikonze tsogolo lathu, umoyo wathu ukhale wabwino. Umoyo wathu ukuvutika chifukwa dera lino la Nsanje ndi dera lovutika dziko lonse la Malawi. Ine ndimakhumudwa kwambiri. Mukapita pa Nsanje mmene tinapasira 20 years zaka zapitazo ndi chimodzimodzi. Sina sinthai. Anthu sizimawakhudza kuti abwere adzayike chitukuko. Chitukuko chimene ife tinachiona ndi msewu umene unabwera mpaka na kumalaka. Pano taona chitukuko china chikubwera. Tisabese 5 years inayo. 5 years zimene ndi zaka zambiri, zimene tingate kuchita zambiri, zimene tingate kusindisa Nsanje. Nde ine ndabwera ndi masomphenya oti Nsanje achene. Chifukwa Nsanje sanakhalepo wabwino chiyambireni. Nsanje sanatukukepo chiyambireni. Lero tipange chisankho kuti tatopa kutipondereza Amalawi, tatopa kubonga ili mukamapita kunyumba kwanu munene kuti mbuya Nyamilandu akufuna kuti Nsanje ichene, Nsanje achene. Ne mbuya Nyamilandu akuti tigalamuke, tisagone, tisatseke maso. Ndikufuna mugalamuke kuti Nsanje atani kodi? Nsanje atani kodi? Kodi mwakonzeka kusintha mbiri ya Nsanje pa 16 September? Mwakonzeka kuti tipite chitsogolo? Mwakonzeka kuti tisiyane ni umphawi, kuti tichoke pa chitonzo? Mwakonzeka? Inetu ndakonzekanso kuthana ndi mikwingwirima, kuthana ndi adani. Tili ndi adani ambiri, musamawasekerere adaniwo. Sinatchula mayina. Adani amene samatibweresera mankhwala muzipatala, adani amene sakukumba mijigo. Musawasekerere adani amene sakumanga masukulu kuno, amene ache ndi adani samakukondani yayi.
nde musasekerere fuka mukasekerera tipweteka nde ifeyo tichenjere mwachangu tiapweteke iwowo ifeyo asana tipweteke tugwiriza neti titane nayo iwowo asana tite munimvesese kwa mbili koma nthawi yakwana yoti tipange history imene nsanje imadziwika kale tipange history yana atu tipange history ndikutsimikizireni kuti ndiyenda nanu sindikukhumudwisani ndamanga kale stadium wina sakunamizeni mupite paboma ndamanga kale stadium koma masomphenya stadium amene aja ndoti ndikufuna lizaike ma stand mene ninkamanga design imene ija ndinayo kuti ikhale ni ma stand ndena mukhoza kumadaba kuti amene akwanisa ndisanayambe ntchito ya MP stadium yabwera kale ndisanakhale MP nanga mukandisankha kukhala ineyo member of parliament wanu ndingalephera manga chipatala ngati namanga stadium ndingalephera kumanga mabridge zinthu zopangisa manyazi bridge yathu ya Malindi tikulephera kudusa tonse tikuona please musasekerere adani kabweresa chani manyumba mwanu kazi kunamizani musasekerere fuka sakufulirani zabwino ndikukuuzani titseguke maso sanje galamukani sanje achene zikomo kwambiri fuka cha nthawi yopambana ndikhala ndikuyenda sopano kupanga malale kukumana nanu madera mwanu azimayi ndikufuna tikhazikise ndithu ndrama za kathumba kampamba azimayi nanunso mukhale ndikampamba yes ndikhala ndikuyenda azimayi tili pa chitonzo chachikulu muliwo ngamana nyumbamu wapempha abambo kuti ndipaseni ndrama ya muliwo basama akwiya kwata iyi yatsala ndi kwata zimenezo zithe tukufuna azimayi muziyimire pano ndikwira nanu ntchito azimayi kwambiri achinyamata tili nanu ntchito yanga ndioposa mpira wina sasa kunamizeni kuti niyo ndinatsogolera mawa okha iniyo mukhoza kukhala tsogoleri lelolo palibe chokuletsani iniyo kukhala mtsogoleri lelolo ine nakhala president wa mpira nindi 31 years ndiri nyamata mene ndimakhala president wa mpira mwana kwambiri nde wina sakunamizana hayi weyo udzalemera mawa hayi kulibe nthawi yolemera mawa hayi chuma ndi lero tipange chuma lero musanakwatiwe mupange chuma mukamantenga mkazi uja muli ndi chuma azimayi wamafuna kwajesa nde wina sakunamizeni kuti hayi we ndiwetsogolera mawa chuma chako chili mawa hayi chuma chili lero tisasempane ndi chuma chathu tonse azibambo chitonzo chakula manyumba mu chitonzo chakula fuka ntchito sisi kupezeka geni si kupezeka chitonzo chakula tisintise mbiri imene yoyo tiike ma business munomo kunsanje makampani abwere kunsanje atatsigule makampanies mupite baboma kulibe makampanies ai kulibe banki ni imodzi FDH bank basi anango olo kusegula banki ai anati wala samadidziwa wanipezese ndetufuna timenye nkhondo makampani yakabwera kuno ine ndimadziwa njira zake zokakamba nawo tipeza ntchito tipeza chochita njira zambiri zitseguka koma amene tikwayikawa tikayika pampando chimene iwo amafuna ndikukala ndirandama ku parliament basi kudya basi zoti tikucherenga kuno size mawakhudza hayi ineyo ndikuferani inuyo ndipo 5 years imene ikubwera inoka mudzabweranso kuti ya ulendo uno tikusintha muwinenso mukhale matemu awiri sindikubwera kuzangokhala ayi ndikubwera kuzakhazikika chimene ndikutanthauza
ndikubwera kuti tikhale matemu awiri atatu kapena 4 kuti matemu 5 akwanirise ndekuti inuyo ndikusangalaseni ineyo ndikhale kapolo wanu ineyo ndikugwirireni ntchito manifestation ndikakugwirirani ntchito inu nomwe muzandivotera kuti mpaka na matemu 5 atheke ineyo muyang'ane mbiri yanga pamene ndimakhala ine sindimakhala chaka chimodzi pamene ndimakhala ine sindimakhala term imodzi kumpira nakhala 4-5 terms anthu amabwera kuti get out amalephera 5 terms kuirovo nakhala 19 years nde musapange mistake yonditsegulira constituency ino ayi ndikuti ndikhalanso 5 terms mauze anthu enacho kuti uyuyu tikangomutsegulira khomo mudziwe kuti atijesa mpaka na 5 terms asinthisa miyoyo yathu 20 years uyuyu kungomutsegulira khomo mudziwe kuti muyiwale ndikudziwa anthu akunsanje mukufuna zinthu zooneka sichonchetu sitenepo bi mukufuna zinthu zotani kodi zooneka eti ine ndinonyansa ine ndinolephera ine ndino wang'ono ine ndingalephere mene mukundioneramu mene mamveramu ine ndingalephere ayi ndikufuna amayi awo nkhalamba iyo tsiku lina izaphode nkhalamba iyo izaphode iyoyo kusekera kumene kusekerako mano azakhale ngati golide cholinga changa nkhalamba iyoyo izayenda izavale 6 inches usamanguvala ma slippers ayi ndikufuna amayi awo nawonso azakhale ndi suti manifestation ayi zomangovala zitenje tivala zitenje mpaka naliti zitenje zimene akutipasa mpaka naliti inu simukufuna nguo ya didi bwinobwino simukufuna ndabwera manifestation ndipaseni mpata kuti tikonze njira tisinthe Nsanje Southwest ine takonzeka ndi banja langa ndi mayi wanga takonzeka kumudzi kuno kuti tigwire nanu ntchito takonzeka kuti tikufereni takonzeka zikomo kwambiri kubwera kwanu lero kwandipasa chilimbikitso kuti tipitirize kulimbana ndi umphawi timenye nkhondo yothana ndi njala timenye nkhondo yothana ndi usiwa lero mwandipasa mangolomera kuti kampeni imene idzalewe July August isakhale ya nkoke sinabwere zophweka ayi muone mene ndimabwera tinayika chiko cha 12 million kwacho cha mpira wa azibambo ndi azimayi sichonchetu lero polowa mundale chifukwa cha kukondani ndakubweresera katswiri black missionaries chifukwa ndimakukondani chifukwa zimene ndimakonda ineyo si zinthu zophweka zimene ndimakonda ineyo ndimakonda zinthu zabwino zimene ndimakonda ineyo akuti ndi za super manifestation ine size yanga manifestation black missionaries nde size yanga achina atifu nde size yanga sizamasenjeka tayi ndeno mukandiko khala MP1 mudzaona mabridge amene tizamange mudzaona zipatala zimene tizamange tikamanga chinthu anthu tikuyamikira ine sitimapanga zinthu zophweka ayi nde sitikuphwekesa kampeni imeneyi wina afune kaya safune 16 September akavota wota Nyamilandu Manda muwapange anango kuti mukutaya nthawi muwapange kuti uku tagwirizana tamanga mfundo kuno kunsanje kukhulu vitamanga mfundo kuti siri kubwerera mbuyo tikufuna zasopano ambuye akudaliseni ambuye akhale nafe nthawi ina Moses zidavuta m'Baibulo Israelites Moses anayankhula mawu kuti alekeni anthu anga apite anayankhula mawu kuti anthu anga Nsanje apite nthawi yakwana yoti Nsanje imasuke Nsanje iwoloke ipite iyende kwawo Nsanje takhala malo amodzi nthawi yayitali osapindula nthawi yayitali
yoponderezedwa koma lero nthawi yakwana anthu ansanje tiyeni timasuke mulungu akuyankhula kuti nsanje imasuke Club Junta, building better